Zoo siab txais tos tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus. Peb los sib ntsib nyob rau hnub no nrog rau kuv Maiv Suav Dab Neeg Hlub dua ib zaug ntxiv. Peb los sib ntsib nyob rau hnub no ces o, yog kuv Maiv Suav ces tib tug niag hais lus swm zoj swm zam, txhawj txhawj ntswg muab npub ntswg, lub me suab dab neeg ces twb tsis xws li suab dab neeg li lawm. Es txawm li cas los kuv vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv nej tseem yuav txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej thiab nej yuav tsis tso kuv pov tseg. Ces hnub no kuv yuav muab zaj sab sij huam neej neeg hais txog niam lub kua muag coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm ua kev lom zem nyob rau saum huab cua no. Tshwj xeeb kuj yog ua tsaug rau tus muab zaj dab neeg sab sij huam no tuaj thiab. Thov foom lo lus zoo kom koj tsev neeg tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab khwv yam twg los tau yam ntawd, khwv me los kom tau ntau, khwv ntau los kom noj tsis tag xwb. Es yog li ntawd kuj zoo siab txais tos ib tsoom phooj ywg tsoom mloog peb los mus mloog zaj sab sij huam no ua ke tau. Nyob rau lub sij hawm puag thaum ntawd ces nyob rau ntawm lub zos uas lawv hu tias lub zos Dais Toj no. Nyob rau lub zos Dais Toj no ces kuj yog ib lub zos uas nyob rau thaum uas teb chaws tawg ces ib txhia kuj yog khiav mus rau txawv teb chaws tag lawm, ho ib txhia ces kuj yog sib sau los nyob ua ke ua zej ua zos ces nyob rau ntawm lub zos Dais Toj no. Ces nyob rau ntawm lub zos no ces kuj yog muaj ib niam tub uas nyob rau thaum ntawd mas leej txiv yog uas mus ua tsov ua rog ces kuj yog raug lawv tua tuag lawm. Ces thaum leej txiv tuag no ces kuj yog tseg tau ib tug tub nrog rau leej niam nyob. Ces kuj yog leej niam nws kuj hlub tus tub ib sab ua niam ib sab ua txiv nrog rau tus tub no nkawd nyob loj hlob puag thaum me me los txog rau thaum loj. Ces tus tub no ces nkawd txawm muab lub npe tis hu ua me Tub Pov no ces txog rau thaum no ces Tub Pov kuj yog loj tiav hluas lawm. Lub neej thaum ub ntawd ces tsuas yog kev ua noj ua haus ua liaj ua teb raws li tej laus lub neej xwb, tsis paub kev vam meej tsis paub dab tsi. Qhov tshwj xeeb tshaj ntawd ces tsuas yog ua tau me ntsis yeeb los cia, yog muaj Suav tej tuaj los yog muaj tub lag tub luam tuaj, ces yog muab yeeb coj mus pauv me ntsis nyiaj choj coj los khaws cia. Ces nyob rau thaum no Tub Pov los kuj yog loj tiav hluas lawm, muaj li 25 26 xyoo lawm thiab. Ces Tub Pov niam txawm hais rau Tub Pov hais tias, Ob, me tub, niam los laus zuj zus lawm thiab, koj twb loj tiav hluas lawm thiab, kav tsij mus nrhiav seb puas muaj tej tug twg leej twg tej ntxhais zoo ua nyab no ces yuav los ua nyab. Es niam xav xav pom niam tus me nyab es los nrog niam nyob es ua ntej thaum niam yuav ncaim lub ntiaj teb no mus. Es koj kav tsij yuav nyab los thaum niam tseem nta tau, niam tseem noj tau haus tau, tsis tshuav tsis muaj qhov twg los niam thiaj li paub mus qis mus txais tej kwv tej tij los xawb fab los peem rau koj me tub. Thaum no Tub Pov thiaj li hais rau Tub Pov niam hais tias, Ob, niam, xyov wb, wb twb tsis muaj txiv nrog luag, tsis muaj ua ntsoj ua ntsuag li no xwb. Txom txom nyem ua ntsuag khaub khaub hlab, xyov puas muaj leej twg xav yuav yuav niam. Tub Pov hais li ntawd los leej niam kuj hais tias, Me tub, kav tsij mus nrhiav mog. Tus neeg lawv yuav hlub yus tiag ces lawv yeej tsis xaiv tias yus yog neeg txom nyem los yog yus neeg muaj, muaj niam muaj txiv los tsis muaj, luag yuav hlub yus ces luag yeej hlub, es kav tsij mus nrhiav seb puas muaj tej tug twg zoo es yuav los ua nyab. Ces nyob rau thaum no ces Tub Pov thiaj li hais rau niam tias, Ua li ntawd niam, cia kuv mam li ho mus nrhiav seb puas muaj tej tug ntxim yuav los hlub tau koj, los ua tau rau koj noj tu koj rau yav laus no ces kuv li yuav. Ces thaum no Tub Pov thiaj li ho mus nrhiav nyab, nrhiav nrhiav ntawm lawv lub zos no dhau mus rau ib lub zos tom ntej uas nyob tsis deb ntawm lawv lub zos no mus thaj tsam li ib nyuag tav su kev ntawd. Ces kuj yog Tub Pov mus nrhiav tau mus pom ib tug hluas nkauj, ces yeej yog zoo nkauj tsawv thiab, tiam sis Tus hluas nkauj no ces nws kuj yog tseem yog me nyuam ntxhais nyuam qhuav loj kiag xwb, kuj tsis tau loj hlob tsis tau tiav nkauj npaum li cas. Tiam sis mas Tub Pov mus pom ces kuj yog Tub Pov nyiam thiab nws kuj yog zoo nkauj thiab loj siab ntshua, tsuas yog nws hnub nyoog tseem mos xwb. Ces Tub Pov thiaj li txiav txim siab yuav tus ntxhais no, nws lub npe hu ua Npauj Nyiag no coj los ua poj niam. Thaum Tub Pov los qhia rau nws niam hais tias, Niam, kuv mus pom ib tug ntxhais nyob rau lub zos tod, nws lub npe hu ua Npauj Nyiag no, kuv kuj nyiam nws kawg li thiab. Thaum Tub Pov los hais li no rau Tub Pov niam mas nws niam zoo zoo siab kawg nkaus. Nws niam niam muab tej me khaub ncaws coj los xaws ib ce rau ib ce, xaws ob ce no, xaws li no yog kuv tus me nyab los hnav ntshe yuav zoo nkauj heev yuav phim heev. Niam xaws tau ce khaub ncaws tos, npaj ntaub npaj xov npaj khaub ncaws npaj tsiaj txhu tos. Ces kuj txog rau lub sij hawm thaum Tub Pov mus yuav Npauj Nyiag los ua Tub Pov tus me poj niam. Tub Pov yuav Npauj Nyiag los ua Tub Pov tus me poj niam yuav los txog, ces Npauj Nyiag kuj yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nkauj ntxhias thiab, ces zej zog kuj hais tias, Ob, Tub Pov mas txawj xaiv nyab heev, mus nrhiav tau ib tug me nyab uas zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li coj los nrog Tub Pov ua lub neej. Ces niag zej zog kuj qhuas zom zaws kuj qhuas nroo ntws tias Tub Pov yog ib tug neeg muaj hmoo thiab txawm yuav tau tus poj niam zoo nkauj thiab. Thaum lawv los, Tub Pov yuav tau Npauj Nyiag los ua Tub Pov tus me poj niam. Ces nyob rau hauv lub neej yav tag los mas Tub Pov ib txwm Tub Pov yeej hlub Tub Pov niam kawg nkaus li. Mus liaj mus teb los txog los yeej los nug hais tias, Niam, koj nyob twg os, koj ua twg lawm? Yeej yuav tsum nrhiav nug kom pom nws niam rau mam li zoo siab. Ho tej thaum nkawd mus nram liaj nram teb los, niam ev lub kawm ev mov su los yog ev me ntsis khoom noj khoom haus nram teb los, mas Tub Pov yeej hais tias, Niam, koj laus lawm muab kawm los rau kuv ev os, koj laus lawm txhob ev, kuv mam li ev tsam ib ntsis koj ntog. Ces Tub Pov yeej txeeb kiag kawm coj los ev, txawm yuav sib yuav hnyav los yeej tsis cia lub kawm rau nws niam ev li. Ces nyob rau lub sij hawm no, Tub Pov kuj yog yuav tau Npauj Nyiag los ua Tub Pov tus me poj niam lawm. Ces kuj yog thaum tshiab no, ces kuj yog Npauj Nyiag kuj tseem hlub tus leej niam thiab. Mus liaj mus teb los los Tub Pov kuj tseem hais tias kom Npauj Nyiag ev kawm, es txhob cia rau niam ev. Txawm li ntawd los Npauj Nyiag tej thaum Npauj Nyiag kuj ev, tej thaum kuj cia kawm rau Pov niam ev. Txawm li ntawd los Pov niam kuj tsis xav li cas, kuj xav hais tias li cas los tej hluas lawv tseem hluas ces lawv tseem xav xav sib caum. Es li cas los yus laus lawm ces yus maj mam ev, niag twb tsis muaj nra dab tsi hnyav thiab ces maj mam ev. Zaum thiab zaum kuj cia rau Npauj Nyiag ev, qee zaum kuj cia rau Pov niam ev. Tsis ntev tom qab no, ces ua li hais Npauj Nyiag yog ib tug neeg txawj hais lus deev siab. Txiv neej ces yog thaum tau ib tug poj niam los txawj hais lus deev siab, hais lus mos lus muag, thiab tshwj xeeb tshaj ntawd txawm tus tub nws yuav hlub niam pog txiv yawg npaum li cas los yog tus nyab tsis hlub, ces ntshe ua mus ua los ces ntshe tus tub yuav tsis hlub ib yam nkaus li thiab. Ces los tau tom qab no, ces Npauj Nyiag txawj hais lus mos lus muag, txawj ntxias, txawj hais lo lus deev Pov lub siab, ces ua Pov, Pov ces tsis tshua nco qab hlub Pov niam lawm. Muaj qee zaus nws mus ub mus no mus pla mus hav zoov los txog los twb tsis nco qab nug hais tias niam ua twg lawm. Los txog los nws tsuas yog hais lus luag ntxhi qawm lias Npauj Nyiag hais tias koj niam, koj ua dab tsi xwb? Koj puas tshaib plab mus saib tom kuv hnab tod, kuv tua tau ob peb tus nas tus noog es muab coj los tseev ua rau wb noj. Ces zoo nkaus li Tub Pov lub neej cia li tsis tshua nco qab niam zuj zus. Muaj qee zaus nkawd tua qaib noj los Tub Pov kuj hais kiag ib nyuag qho rau ntawm lub tais, hais kiag ib ob nyuag daim nqaij ua dog ua dig rau hauv, hais tias niam, koj laus lawm ces koj zaum ntawm ntug cub no noj xwb os. Koj laj laj sawv los zaum tom tsuv no ces koj zaum ntawm ntug cub no koj noj koj ntawm no. Ho muaj qee zaus Pov tsis hais los Npauj Nyiag uas yog Pov tus poj niam nws kuj hais kiag ib nyuag qho Me ntsuj me ntsis xyov tau nqaij tsis tau nqaij, xyov pob txha los yog dab tsi, hais kiag Pov hauv tais hauv, Niam, koj zaum ntawm ntug cub no koj noj koj ntawm no. Npauj Nyiag niam nqa kiag tsheej tug niag ncej puab qaib, tsheej tug niag qaib coj mus rau kiag rau tom tsum mab rau nkawd ob me niam txiv noj. Txawm li ntawd los Pov twb tsis nco qab hais tias yuav nqa nrhiav ncej puab nrhiav ib qho me nqaij kom zoo noj los rau Pov niam noj. Twb tsis nco qab saib hais tias Pov niam tau noj qab tau noj nqaij los yog tau noj pob txha tau haus kua li cas xwb. Ces tsis ntev ntawd ces Npauj Nyiag txawm muaj txoj kev xav hais tias Npauj Nyiag thiab Pov nkawd rau rau siab ua teb, rau rau siab ua yeeb pauv nyiaj. Ces thaum no Pov niam los kuj laus lawm thiab ces mus ua tsis tau ces Npauj Nyiag tseem muaj txoj kev xav hais tias, Ob, niag tsov tom pog laus no suav hnub suav laus lawm xwb ua tsis tau. Cia nrog yus nyob los ntshe tom ib hnub tom qab no, tom ib hnub tom qab tom ntsis no ntshe yuav ua leg rau yus xwb, yuav siv yus nyiaj yuav noj yus haus yog yus xwb. Ces ntshe yuav nrhiav txhua txoj hau kev kom ntiab kom tau niag tsov tom pog laus no khiav tawm mus thiaj li tsis ua ib qho chaw khuam kev rau yus ob me niam txiv. Ces nyob rau thaum no ces Npauj Nyiag nws txawm tau ob peb hnub ntawd ces Npauj Nyiag txawm muab Npauj Nyiag txoj niag saw tes, mas thaum nws niam nws txiv lawv txawm phij cuam tau ib txoj niag saw tes uas yog saw nyiaj. Ces Npauj Nyiag txawm muab los rau Pov saib hais tias, Pov, koj sim saib seb kuv txoj saw tes no puas zoo nkauj thiab. Kuv xav hais tias kuv yuav muab txoj saw tes no coj los coj no, tiam sis mas cas zoo nkaus kuv khuv xim li, tsam tsis muab coj los coj ces nws ho poob los yog nws ho puas lawm thiab ces ntshe kav liam. Pov txawm hais rau Npauj Nyiag hais tias, Koj niam, ntshaw ces kav tsij coj xwb los mas, kav tsij coj es lwm hnub yog wb khwv tau nyiaj los koj ntshaw kuv mam li yuav ntxiv. Ces Npauj Nyiag txhob txwm muab coj los rau kom Pov pom li no thiab ua li, coj los rau li no kom Pov niam pom xwb. Ces Npauj Nyiag txawm hais tias, Kav liam tsis coj, kuv muab rov qab coj mus cia rau hauv hnab no xwb. Ces Npauj Nyiag rov qab muab nqa mus rau hauv txaj lawm. Ces tau ob peb hnub tom qab ntawd ces Npauj Nyiag ib tag kis ntawd ces Pov txawm mus pem kwj ha, Pov txawm tias mus yos seb puas tau tua nas tua noog pem kwj ha lawm ces tseem tshuav Npauj Nyiag thiab Npauj Nyiag niam pog nkawd uas yog Pov niam. Ces Npauj Nyiag mus hauv txaj los ces Npauj Nyiag txawm hais tias, Niam, ua li cas cia li tsis pom kuv txoj saw tes hnub ib kuv muab coj los rau Pov neb saib lawm na? Ces yog tub sab nyiag los? Thaum no Pov niam kuj hais rau Npauj Nyiag hais tias, Me nyab, es koj muab tso qhov twg, ua cas koj hais tias tsam tub sab nyiag koj tsis khaws zoo na? Npauj Nyiag teb kiag rau Pov niam hais tias, Niam, kuv yeej khaws zoo kawg, kuv yeej khaws zoo cia rau hauv kuv lub hnab, kuv yeej niaj hnub khaws hauv, tiam sis mas nws cia li pawv kiag lawm, yeej yuav tsum yog tub sab lawm xwb. Kuv muab khaws zoo npaum li ntawd yog tub sab sab nraud mas yeej yuav tsum tshawb tsis tau xwb, yeej yuav tsum yog tub sab hauv tsev no xwb. Ces thaum no Pov niam thiaj li hais rau Npauj Nyiag hais tias, Me nyab, koj hais li koj es tub sab hauv tsev twb tsis muaj leej twg, muaj koj thiab kuv thiab me tub Pov peb xwb. Es yog koj hais li koj es yog koj txhais tau li cas os? Thaum no Npauj Nyiag hais rov loo hais rau niam pog hais tias, Niam, tub sab hauv tsev no ces hauv tsev no yeej tsis muaj leej twg, Pov los yog koj tus tub thiab tsis tas li ntawd los Pov yog kuv tus txij tus nkawm lawm. Li cas los Pov yeej yuav tsum tsis nyiag. Seb koj puas tau muab xwb lauj, yog koj muab ces koj cia li hais zoo zoo los rau wb xwb. Peb yog niam tub, koj yuav tsum tsis txhob ua li no rau wb. Thaum no Pov niam hais tias, Me nyab, cas koj hais dab tsi li koj, kuv yeej tsis tau muab li tiag tiag hos. Hnub ib kuv yeej pom koj los muab los rau me tub Pov wb saib li ntawd los mas, tiam sis kuv laus lawm tej niag koj toog npab li koj tej niag saw tes saw taw li koj es kuv yeej tsis ntshaw lawm. Li cas los twb yog koj li, kuv yeej tsis muaj lub siab yuav mus nyiag li los. Npauj Nyiag yeej liam ntsees hais tias yeej yuav tsum yog Pov niam nkaus xwb. Ces Pov niam yuav hais npaum li cas los Npauj Nyiag yeej nyiam liam qees hais tias hauv lub tsev no yeej tsis muaj leej twg, yeej yog muaj Pov thiab lawv peb leeg li no xwb. Ces Npauj Nyiag yeej muab tso zoo npaum li no lawm. Yog hais tias tub sab sab nraud ces lawv yeej tshawb tsis tau, no mas yuav tsum yog tub sab hauv tsev nkaus nkaus xwb. Ces thaum no Pov tab tom los txog rau nraum tsev nraum zoov ces Pov txawm nkag plaws los rau hauv tsev no ces Pov txawm hais tias, Npauj Nyiag, neb pheej hais dab tsi na? Thaum no Npauj Nyiag txawm hais kiag rau Pov hais tias, Pov, seb koj yuav hais li cas na? Kuv txoj saw tes hnub ib kuv muab coj los rau niam neb saib na, cia li pawv lawm na. Mas kuv muab coj cia rau hauv qab hnab hauv zoo kawg nkaus li, kuv xav hais tias yog tub sab nraum teb tuaj nyiag lawv yeej tshawb tsis tau, yeej yuav tsum yog niam muab lawm xwb ntag. Koj cia li hais zoo zoo kom niam rov qab muab los, yog hais tias niam tsis muab rov qab los seb niam yuav nrog wb nyob los niam tsis nrog wb nyob lawm xwb. Thaum no Pov tsis noog paus noog ntsis, Pov cia li hais tias, Niam, es ua cas koj ua dab tsi li koj na? Ib txwm hauv koj lub neej, wb lub neej kuv loj hlob los li no, koj twb ib txwm qhia rau kuv hais tias kom tsis txhob tub sab tub nyiag. Es ua li cas no twb yog nyab kiag ua cas koj tseem nyiag thiab na? Koj tseem muaj plooj siab yuav nyiag nyab txoj saw tes no los rau koj thiab. Thaum no Pov niam hais tias, Me tub, kuv yeej tsis tau li tiag tiag os. Kuv yeej pom hnub ib nyab muab coj los rau wb saib li ntawd tiag, tiam sis kuv yeej tsis tau nyiag li os me tub. Thaum no Pov tsis mloog Pov niam, Pov tsis noog paus noog ntsis, Pov cia li hais tias, Niam, yog hais tias koj tub sab li koj ces ntshe wb nyab wb yuav yuav tsis tau koj nrog wb nyob lawm, seb koj pom qhov twg ces koj kav tsij mus nyob. Nyob hauv lub vaj lub tsev no muaj peb peb leeg xwb, es tsis yog kuv tsis yog nyab ces haj tsis yog koj xwb les. Yog li ntawd yog hnub no koj ua tub sab lawm ces ntshe nyab wb yuav yuav tsis tau koj nrog wb nyob, es seb koj pom qhov twg zoo koj kav tsij mus. Thaum no Pov niam quaj quaj, Pov niam txhos caug ntua thov hais tias, Pov, ib txwm kuv yug koj loj hlob los li no, es koj yeej paub hais tias kuv zoo li cas, es ua cas hnub no koj ho liam hais tias kuv tub sab? Kuv yeej tsis tau tub sab tiag tiag li os me tub. Thaum no Pov txawm mus sau nkag plaws mus hauv tsev, mus sau tsuag tsuag Pov niam cov khaub ncaws tuaj pov kiag ib tsuag rau ntawm Pov niam xub ntiag hais tias, Niam na, hnub no seb koj pom qhov twg zoo ces koj kav tsij mus. Koj pom leej twg zoo uas yog koj tub koj nyab ces koj kav tsij mus. Wb li wb tsis yog koj tub koj nyab koj thiaj muaj lub siab los rov qab los tub sab wb ces wb tsis yog koj tub koj nyab lawm, seb koj pom qhov twg zoo ces koj kav tsij mus. Thaum no Pov niam quaj quaj kua muag ntws si, sau cov khaub ncaws ua ib tsuag rau ntawm xub ntiag, tawm mus nraum zoov, kua muag quaj quaj, kua muag ntws si, ib ke mus ib ke tig saib rau qub qab. Lub siab ncia lub suab quaj mas quaj vim vwg. Txawm lub suab quaj no yuav nrov mus thoob plaws lub zos no, nrov ntxhe mus thoob qaum ntuj, los ntshe yuav tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg hnov hais tias txoj kev ncaj ncees uas leej niam muaj nyob rau hauv lub siab es tsis tau xav hais tias yuav nyiag tub thiab nyab. Los cas ua cas hnub no es tub thiab nyab yuav liam qees hais tias yog niam nyiag lawm. Ntsia saud los yog ntuj, ntsia hauv los yog av. Lam zoo li ib yam dab tsi es phua tau ces yuav muab lub siab phua kiag rau Pov saib hais tias niam yeej tsis tau nyiag, niam lub siab ncaj ncees, niam lub siab dawb paug, los vim yog lub siab nyob sab hauv es lub siab niam phua tsis tau tawm los. Thaum no Pov niam ib ke quaj ib ke mus tig rau qub qab. Nyob rau lub sij hawm ntawd los ib kob nag loj cuag li, los Pov niam tsis tau chaw yuav mus nkaum nag nyob rau qhov twg, Pov niam tsis tig rov qab tuaj saib kawg nkaus qhov rooj rau hauv lawm. Pov niam quaj quaj maj mam taug kev taug kev tuaj txog rau pog tim ntug zos no. Ces nyob rau ntawm lawv lub zos no ces kuj yog tib lub zos xwb tiam sis nyob ua ob sab. Muaj ib tug dej loj loj ntws rau nruab nrab, ces nyob rau sab tim no yog Pov lawv zos, lawv lub zos nyob rau lawv sab tim no, ho nyob rau sab tid ces kuj muaj ob peb yim Hmoob nyob rau sab tid thiab. Ces nyob rau sab tid ces kuj muaj Pov niam tus dab laug ib tug tub uas yog Pov niam tus tub xeeb ntxwv nyob rau sab tid. Ces Pov niam quaj quaj mus txog rau pog tim Pov niam tus dab laug tus tub tid, ces ntuj los los nag. Pov niam mus txog rau sab tid, ces tus me tub tawm hauv tsev tuaj tias, Ob, phauj, koj tuaj los? Ua cas twb los nag li no cas koj ho tuaj txog ntawm koj na? Tsis tos kom los nag tus koj mam li tuaj. Thaum no Pov niam tsis pom qab hais li cas, Pov niam hais tias, Me tub, Tsis ua li cas, twb yog kuv tuaj tim tsev tuaj twb tsis tau los nais. Kuv xav hais tias ntev ntev no lawm kuv tsis tau tuaj saib nyab neb, kuv yuav tuaj saib nyab neb ob peb hnub. Thaum no Pov niam niam ua txhua yam kom lawv tsis txhob paub hais tias Pov nkawd muaj teeb meem dab tsi nyob rau tim tsev no. Txawm li ntawd los tus me tub xeeb ntxwv no kuj hu Pov niam luag ntxhi tias, Los phauj, los tsev os, los tsev, koj ntub nag tas lawm sav. Koj niam, nrhiav ib qho khaub ncaws los rau phauj hloov os. Phauj ntub nag tas lawm, tsam ib phauj laus lawm thiab tsam phauj muaj mob. Thaum no Pov niam tus tub xeeb ntxwv tus poj niam nrhiav kiag tau ib ce khaub ncaws los rau Pov niam hnav. Pov niam tus dab laug tus tub no lub ncauj tsis hais los niam xav twj ywm rau hauv nruab siab tias yuav tsum yog muaj dab tsi lawm xwb, es ntuj los nag li no kom sim li no los phauj thiaj tseem tuaj txog rau ntawm wb no. Txawm li ntawd los nws kuj xav twj ywm rau nruab siab xwb, nws kuj tsis hais tawm. Ces Pov niam mus lawm los Pov twb tsis nco txhawj, twb tsis nco hais tias Pov niam mus ua lub tsev twg, mus nyob rau lub yim twg lawm. Ces twb tau li ob peb hnub tom qab ntawd ces Pov niam nco nco Pov thiab tsis tas li ntawd los nws txhawj xeeb txog nws tus me tub hais tias xyov noj li cas nyob li cas lawm. Ib sim neej nyob rau hauv lub neej es leej niam txoj kev hlub, txawm yuav yog sawv ntxov tsaus ntuj los leej niam yeej txhawj hais tias tus tub ua dab tsi, noj dab tsi, puas tau noj mov, ua dab tsi lawm. Ces nyob rau tag kis ntawd ces Pov niam txawm tuaj nyob rau pob tom lub hauv paus ntoo ntsia ntsoov tuaj rau tom nkawd maum kaum no. Ces Pov niam txawm tuaj zaum rau pob tom hauv paus ntoo tod ntsia tuaj rau tom no los Pov niam ua tug tsis pom li, xyov Pov pom los tsis pom, Pov niam ua tib tug tsis pom Pov niam li, niam ua hauj lwm nraum zoov hauv tsev. Ces Pov niam tuaj tag kis thib ib ntawd ces Pov kuj ua tug tsis pom. Pov niam rov qab tuaj tag kis thib ob, rov qab tuaj zaum pob tom hauv paus ntoo tod. Ces Pov tus poj niam uas yog Npauj Nyiag thiaj li mus txog tod thiaj li hais tias, Niam, koj txawm tuaj dab tsi ntawm koj na? Tsis yog hais tias koj nyiag wb tseem tsis tau txaus thiab koj tseem rov qab tuaj tub sab ntxiv thiab los ua cas? Es cas koj tseem tuaj txog dab tsi ntawm koj na? Txawm koj tuaj no los wb yeej tsis yuav koj li os. Ib tug neeg tub sab li koj wb yuav tsis tau nrog wb nyob, es tsis txhob tuaj tuaj lawm. Thaum no Pov niam tsis pom qab hais li cas, Pov niam hais tias, Me nyab, kuv tsis yog yuav rov qab tuaj tub sab neb os, tsuas yog kuv nco nco neb, kuv xav tuaj kom pom neb seb neb ua dab tsi, neb noj dab tsi nyob li cas lawm xwb os. Kuv tuaj ne ib pliag xwb ces kuv twb rov qab mus tsev os. Thaum no Pov niam rov qab los mus tsev lawm. Ces nyob rau tag kis tom qab, tag kis thib peb ntawd, ces Pov niam rov qab tuaj zaum pem qhov qub, zaum pob tom tsob qaum hauv paus ntoo dua. Ces thaum no Npauj Nyiag txawm pom Pov niam rov qab tuaj zaum li ntawd ces Npauj Nyiag rov qab los hais rau Pov tias, Pov, koj tsis kav tsij mus hais koj niam kom tsij khiav mus. Koj niam na, tub sab li tub sab na. Wb twb muab ntiab tawm mus los ob peb hnub no nws tseem tuaj nyob tod nyas nrhw wb seb wb mus qhov twg lawm nws rov qab los tub sab xwb. Koj kav tsij mus hais Pov, koj kav tsij mus hais koj niam. Thaum no Pov txawm tawm plaws tuaj ces Pov txawm tuaj txog ntua rau Pov niam no ces Pov txawm hais tias, Niam, koj pheej tuaj nyob dab tsi ntawm koj na? Koj txhob tuaj tuaj nyob ntawm koj los tsam ib ntsis ces nyab tej khoom ub no pawv ces nyab ho yuav rov qab tias yog koj no. Koj mus ces koj kav tsij mus ncaj mus ncees, koj txhob tuaj nyob ntawm koj lawm na. Thaum no Pov niam ua kua muag poob dawb vog tias, Me tub, twb yog niam txhawj txhawj koj ib txwm es loj hlob es niam twb tsis tau nrug koj mus qhov twg, es niam nco nco koj thiab txhawj txhawj koj niam thiaj tuaj xauj seb koj ua dab tsi xwb os me tub. Thaum no Pov niam kua muag poob dawb vog thiab maj mam tig nrig rab niag pas lem rov qab lawm. Ces tau ob peb hnub tom qab ntawd ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nyob rau tim uas plaws zos tid ces lawv txawm ua ib pluag noj. Ces Npauj Nyiag ob niag phooj ywg txawm tuaj yaum Phooj Nyiag hais tias kom lawv mus koom kev lom zem rau pob tim ntug zos tid, tim plaws zos tid, hmo hnub no lawv ua lom zem nyob rau pog tid. No ces thaum thawj ces twb hais tias Pov yuav sawv daws, lawv yuav sawv daws mus ua ke. Tiam sis mas thaum lawv twb tawm rooj txog rau nraum mos kaum no lawm ces Pov ho tias, Ob, cas zoo nkaus kuv mob plab tsawv ces neb mus ua ntej. Neb mus ua ntej tso, kuv mob plab tsawv rau, kuv mus plob sab hauv tsev ib pliag tso kuv mam lawv nej qab tuaj. Ces thaum no Npauj Nyiag thiab Npauj Nyiag cov niag phooj ywg txawm mus ua ntej lawm. Ces Pov mus plob sab los txog ces Pov txawm tias, Ob, cas mob plab tsawv ne, no ces txawm los pw rau ntawm ntug cub ntawd. Ces ntawm ntug cub ntawd mas lawv yeej muaj ib lub niag txaj ua ib daim niag txiag rau ntawm ntug cub ntawd tej thaum nkees ho tau zaum thiab tau pw. Ces thaum no Pov txawm los pw rau ntawm ntug cub ntawd ua cas Pov ntsia hauv qab txag ua cas zoo nkaus pheej pom nas pheej dhia hauv qab txag hauv, pheej dhia hauv qab txag hauv ces Pov txawm xav tias, Ab, cov niag tsov tom nas no ua cas yuav mus coob ua luaj li. Sim mus xauj saib hauv qab txag puas muaj dab tsi, tsam ib ntsis nas ho muab txiav tag. Ces Pov txawm nkag rau hauv qab txag, Pov txawm mus tshawb tshawb mus xauj xauj, ua li cas pom ib nyuag qhov av no cas ho khawb siab khiv, khawb zoo li muab khawb tag rov qab muag npaug rau ne, yog ua cas? Ces Pov txawm ob nyuag fawb ob nyuag fawb ua cas pom ib lub thawv, ib lub thawv yog lub thawv ntoo, Pov txawm muab qhib kiag saib. Ob, ua cas lub thawv ntoo no twb yog Npauj Nyiag lub sav, thiab tsis tas li ntawd los txoj niag saw, txoj niag saw tes hnub i Npauj Nyiag hais tias pawv ne ua cas ho nyob rau hauv no xwb. Ces thaum no Pov mam muab coj los zaum xav, zaum xav ib qho, txuas ntxiv rau ib qho. Ab, ntshe yog kuv yuam kev rau kuv niam lawm pob. Ib sim neej, ib sim neej kuv twb tsis tau, kuv niam twb tsis tau ua tub sab tub nyiag thiab tsim nyog kuv twb yuav ntseeg kuv niam. Ib sim neej kuv niam yeej ib txwm qhia rau kuv hais tias kom tsis txhob tub sab tub nyiag, pom luag tej tej khoom los tsis txhob nyiag. Es kuv niam twb qhia kuv tag npaum li no, es tsim nyog kuv niam yeej tsis tub sab, es ua cas kuv tsis ntseeg kuv niam? Es kuv tus poj niam no, kuv nyuam qhuav yuav los tau ib nyuag tog xyoo no xwb, es ua cas kuv ho ntseeg kuv tus poj niam tag nrho? Es kuv niam es nrog kuv nyob puag thaum kuv me me los txog loj hlob li no, cas kuv ho tsis ntseeg kuv niam? Ab, ntshe yog kuv yuam kev lawm xwb os. Kuv niam, koj mus nyob rau qhov twg los? Kuv thov txim os, kuv yuam kev rau koj lawm, kuv nkag siab koj yuam kev los kuv niam. Thaum no Pov mam li ras dheev txog hais tias Pov niam ua twg lawm. Ces hnub no Pov cia li txiav txim siab pw twj ywm ntawm ntug cub ntawd, Pov cia li tsis mus caum Npauj Nyiag lawv qab. Ces Npauj Nyiag lawv mus ib hnub los txog, ces nyob rau Npauj Nyiag mus ib hnub los txog, ces Npauj Nyiag txawm los txog ces txawm los hu tias, Pov, koj ua twg lawm na? Ua cas vaj tse ntsiag to los es cas tsis los rauv taws tej na? Koj twb hais tias nrog peb mus ua lom zem na, ua cas hnub no koj tsis mus na? Pov maj mam los nraum qab khav los txog, ces Pov twb tsis paub hais tias hnub no, Nkauj Nyiag twb tsis paub hais tias hnub no txawm Pov tsis mus tshwm ntsej tshwm muag rau ntawm Npauj Nyiag los Pov twb soj Npauj Nyiag qab mus lawm. Ces nyob rau hnub no ces Npauj Nyiag hais rau, Npauj Nyiag ob tug phooj ywg txawm hais rau Npauj Nyiag hais tias, Npauj Nyiag, ua cas koj nyuam qhuav los nyob tsis ntev xwb ua cas koj tsuas sim muab koj niam pog ntiab tawm lawm na? Npauj Nyiag txawm hais rau Npauj Nyiag ob tug phooj ywg hais tias, Nkawd niag tsov tom laus tsw ntxhiab ntawd na, neb xav na, kuv niag txiv los ruam ib ruam thiab os. Kuv nyuam qhuav liam hais tias niag tsov tom laus tsw ntxhiab ntawd nyiag kuv txoj saw tes xwb na, es kuv niag txiv cia li muab kuv tsov tom pog laus ntawd ntiab tawm na. Paub niag tsov tom qias neeg ntawd na qias neeg na, nrog yus noj mov zaub noj mov ua ke mas yus twb tsis nqos, twb tsis xav noj li na. Qias neeg qias neeg xwb os. Yus es huv li huv xab xab xwb, cas xav kom tej tug niag pog laus qias neeg no nrog yus nyob lawm. Thaum Npauj Nyiag hais li ntawd tag, Npauj Nyiag ob niag phooj ywg txawm hais rau Npauj Nyiag tias, Npauj Nyiag, koj txhob ua li koj lawm, yeej tsis khaum hos. Li cas los nws yog Pov niam, nws yog koj niam pog lawm, koj txhob ua li ntawd. Hais tsis tiag mog, tib tug niag qias neeg tag npaum ntawd no yog kuv tsis liam li ntawd, nws ua cas khiav na, thiab tsis tas li ntawd los kuv tsis liam li ntawd ces nws hais tsis nrog Pov wb nyob ces yav tom ntej no ces nws hais tsis los ua ib qho kev leg rau Pov wb xwb es niag tsov tom laus ntawd na, nws khiav mus los zoo thiab mas. Ces hnub no Npauj Nyiag thiab Npauj Nyiag lawv cov phooj ywg lawv sib tham txog tej no ces Pov yeej hnov tag. Ces nyob rau lub sij hawm tsaus ntuj Npauj Nyiag los txog tsev no ces Pov txawm lawv qab nraum zoov los ces Pov txawm ua ntsej muag dub nciab tsis tham lus tsis zoo li yav tag los. Uas Npauj Nyiag los mus dab tsi los txog es Pov khiav khiav mus khawm lias. Pov txawm ua tej tug ntsej muag dub txig thiab tsis tas li ntawd los Pov tsis teb tsis hais lus dab tsi li. Ces Npauj Nyiag tseem yuav hais li npaum cas los Pov yeej tsis hais lus tsis teb, zoo ib yam li tsis muaj dab tsi tshwm sim xwb. Tiam sis mas nyob rau tag kis ntawd tom qab ces Pov txawm mus ntsia tom lub hauv paus ntoo txhua zaum uas Pov niam tuaj nyob tod tuaj zov tod los ua cas nyob rau hnub no Pov niam ntsia ib hnub los ua cas tsis pom Pov niam tuaj zaum tod lawm. Vim Pov yeej tsis nug hais tias Pov niam mus nyob rau qhov twg mus nyob rau yim twg lawm. Ces hnub ntawd dhau mus Pov xav rau nruab siab hais tias tej zaum yog Pov niam khuam dab tsi lawm xwb es hnub no Pov niam thiaj tsis nyob thiaj tsis tuaj. Ib tsam tsaus ntuj Pov nkag mus rau hauv Pov niam txaj mus saib Pov niam tej txaj tej chaw, mus pw lub niag txaj ntsu hmoov kab tshaws. Pov kua muag poob ntws sis niab ntxaum ntxias rau tej hauv ncoo. Xav twj ywm rau hauv nruab siab tias kuv niam, koj mus nyob rau qhov twg lawm? Es ua cas hnub no kuv tos koj ib hnub es tsis pom koj tuaj, es yog koj mus nyob rau qhov twg lawm? Txawm Pov niam yuav quaj npaum li cas, txawm Pov yuav kua muag yuav poob npaum li cas los tsis muaj twg paub, tsis muaj leej twg hnov. Npauj Nyiag yuav los khob qhov rooj npaum li cas los Pov tsis qhib, Pov pw twj ywm rau hauv Pov niam txaj, kua muag poob ntws dawb vog ntxaum ntxias rau tej hauv ncoo xwb. Ces kaj ntug hnub thib ob Pov rov qab ntsia ntsoov rau tom tsob hauv paus ntoo los ua cas tsis pom Pov niam tuaj. Hnub thib ob dhau mus, hnub thib peb los tsis pom Pov niam, ces thim no Pov lub siab poob thav. Pov xav tias, ab, ua cas tsis pom kuv niam, es yog kuv niam ua twg lawm? Ces thim no Pov ho pib txhawj Pov niam. Ces Pov thiaj li mus ncig nrhiav mus txog rau pob nram uas tus ntug dej, dej loj loj sab sid, ntuj los los nag thiab ces dej loj loj. Ces thaum no tus dej uas hla mus los no ces lawv ua ib tug choj. Ces thaum no Pov txawm mus txog nrad ces Pov txawm pom ob tug txiv neej Hmoob ib nrab neej tuaj txog nrad ces Pov txawm hais tias, txiv ntxawm, es kuv thov nug neb thiab os, ua li tau ob peb hnub no neb puas pom ib tug poj niam es laus plaub hau dawb tuaj mus los taug txoj kev no? Thaum no ob tug txiv ntxawm ntawd ib tug txawm tias, o, me tub, tsis paub thiab lauj. Ho ib tug txawm teb kiag rau Pov tias, o, me tub, yog koj nrhiav ib tug pog laus li koj no nyob rau ob hnub dhau los no, hnov lawv tham tias muaj ib tug pog laus los laus lawm plaub hau dawb paug, nws pheej taug txoj kev no, nws tuaj txog ntawm tus choj no nws tsis ua zoo saib, nws poob tus choj no rau hauv nws tau tag sim neej lawm. Es lawv twb tos tos tias saib puas muaj leej twg tuaj lees no los tsis muaj leej twg tuaj lees, ces lawv txawm muab coj mus zais lawm. Thaum no Pov kua muag poob dawb vog, lub siab poob thav tias, zaum no ces ntshe yog kuv niam lawm. Ua cas kuv yog ib tug tub tsis txim txiaj es ua cas kuv tsis saib xyuas kuv niam zoo, es hnub no kuv niam ncaim lub ntiaj teb no mus lawm, es kuv yuav mus nrhiav kuv niam rau qhov twg? Kuv yuav mus thov kuv niam zam txim rau qhov twg? Thaum no Pov los tib tug vau zoj vau zis los txog rau pob pem tsev no. Npauj Nyiag hais lo lus twg los Pov tsis teb. Npauj Nyiag hais tias, Pov, koj mus dab tsi los es cas ob peb hnub no es cuag nkaus li leej twg tuag koj tso koj tseg lawm es cas? Kuv hais lus npaum cas los koj tsis teb, kuv hais npaum li cas los koj tsis hais ib lo lus nrog kuv li na, kuv tub qaug koj dab tsi na? Npauj Nyiag yuav hais npaum li cas los Pov yeej tsis teb. Pov suav hnub suav tsis noj ib qho mov, ntsej muag daj tseem yuag yuag tshuav ib tsuag txha lawm xwb. Ces twb tau li peb plaub hnub tom qab ntawd ces Pov niaj hnub zaum ntawm taw rooj ntawd ib txoj hauj lwm los tsis ua, mov los tsis noj. Ces nyob rau tag kis ntawd ces Pov tuaj zaum zaum ntawm qhov rooj ntawd, Pov twb tuaj tos tos tau ob peb hnub no twb tsis pom Pov niam ces Pov twb tu siab thiab ua ib siab hais tias, sim neej no Pov niam ces ntshe yuav yog fab lwm tiam seb puas sib ntsib lawm xwb. Tiam sis tag kis no ua cas Pov ntsia ua li cas pom ib tug pog laus zaum tom tsob qaum ntoo zoo li yav tag. Pov txawm sau kiag kua muag ntsia tseeb tseeb ua li cas yog Pov niam. Ces Pov txawm sa lam mus txog tuag rau tom qhov tsob qaum ntoo tod. Pov ntsia tseeb tseeb ua li cas yog Pov niam tiag, ces Pov txhos caug ntua rau ntawm Pov niam. Pov hais tias, Kuv niam, puas yog koj tiag tiag? Pov niam hais tias, Me tub, yog kuv los mas. Koj txhob laij, puas yog koj rov qab tuaj ntiab kom kuv khiav mus? Me tub, thov koj txhob ntiab kuv mog, twb yog kuv nco nco neb kuv thiaj li tuaj xauj nyab neb xwb os. Thaum no Pov kua muag poob dawb vog thiab txhos caug ntua. Kuv niam, kuv tsis ntiab koj rov qab los. Kuv ua tsaug lub ntuj uas koj tseem pub kuv niam rov qab ntsib kuv dua. Kuv niam, kuv txhaum los kuv ua yuam kev los kuv thov koj zam txim rau kuv thiab. Tsis tsim nyog uas kuv yuav ntiab koj. Koj twb yog kuv niam, tsim nyog kuv yuav ntseeg koj, es ua cas kuv thiaj tsis ntseeg koj, kuv thiaj ntiab koj? Kuv thov koj zam lub txim rau kuv uas kuv saib koj tsis zoo. Ib txwm thaum me los txog rau thaum loj no, koj ib txwm qhia kuv hais tias kom tsis txhob tub sab, es tsim nyog kuv yuav ntseeg koj, tiam sis ua cas kuv tsis ntseeg koj? Kuv niam, pais wb mus tom tsev os. Suav txij li hnub no lawm tod, kuv yuav hlub koj, kuv yuav saib xyuas koj, kuv yuav tsis pub leej twg ua phem rau koj lawm es wb mus tsev os. Thaum no Pov niam thiaj li nrog Pov los txog ntua rau tom tsev no. Npauj Nyiag tawm plaws hauv tsev, hauv tsev tawm plaws tuaj txog ntua ntawm taw rooj, Npauj Nyiag hais tias, Pov, ua cas koj tseem rov qab coj niam los txog ntawm koj thiab na? Niam tseem tub sab wb tsis tau txaus thiab los ua cas? Koj tseem coj niam rov qab los txog ntawm koj thiab, seb koj yuav yuav niam los seb koj yuav yuav kuv na. Yog hais tias koj tseem rov qab coj niam los nrog wb nyob thiab ces kuv yeej tsis yuav koj li. Yog hais tias koj yuav kuv ces koj yuav tsum coj niam khiav mus, tsis txhob cia niam rov qab los nrog wb nyob. Thaum no Pov nkag, Pov tsis teb ib los dab tsi li, ua ntsej muag dub nciab xwb, nkag plaws rau hauv txaj, mus khawb pis poog pis poog hauv qab txaj, tau kiag lub thawv nqa kiag tuaj. Npauj Nyiag, koj saib ntawm no seb yog dab tsi no? Koj twb hais tias txoj saw no yog koj muab tso hauv hnab es yog niam nyiag lawm no ne. Ua li cas koj lub siab koj yuav phem thiab lim hiam ua luaj li koj? Koj txhob txwm tsis nyiam kuv niam, koj txhob txwm tsis xav pub kuv niam nrog wb nyob xwb es koj txhob txwm liam kuv niam xwb sav. Koj twb hais tias txoj saw tes no koj muab tso ntawm hnab es pawv lawm xwb, tiam sis qhov tseeb yog koj muab ntsaws lub thawv no koj muab coj mus faus rau hauv qab txaj lawm xwb los sav. Koj lub siab koj cas yuav phem lim hiam ua luaj li? Koj twb yeej paub lawm hais tias kuv niam muaj kuv ib leeg nkaus xwb. Li cas los koj thiab kuv wb yuav tau tu yuav saib xyuas kuv niam. Es ua cas koj tseem muaj lub siab phem lim hiam tag npaum li koj liam hais tias kuv niam niam tub sab koj npaum ub npaum no, liam kom kuv ntiab kuv niam tawm mus, tsis xav cia kuv niam nrog wb nyob. Hnub no koj yuav nrog kuv nyob los nyob, koj tsis nrog kuv nyob koj pom qhov twg zoo, koj los qhov twg los koj rov qab mus qhov ntawd. Ib sim neej kuv tsuas muaj kuv niam ib leeg xwb, tiam sis poj niam kuv tsis yuav koj lawm los lwm tus kuv tseem mus yuav tau. Hnub no koj tsis yuav kuv lawm los lwm tus yeej tseem yuav kuv. Seb koj yuav xaiv nrog kuv nyob los seb koj yuav xaiv koj yuav mus, kuv tsis cheem. Koj nyob los kuv tsis ntiab, koj mus los kuv yeej tsis cheem. Thaum no Npauj Nyiag ua ntsej muag tuag tas, Npauj Nyiag thiaj li quaj lo lus thiab thov hais tias, Koj niam, thov hais tias, Niam, thov txim os, kuv yuam kev lawm. Kuv thov koj zam txim rau kuv thiab. Kuv thov koj zam txim. Yav tag los vim yog kuv xav tsis thoob, kuv lub siab me, kuv xav tsis ntxaws, kuv thiaj li tau ua yuam kev li ntawd rau koj lawm, los thov koj zam txim rau kuv. Yav no tod kuv yuav tsis ua ib zaug li ntawd ntxiv lawm. Pov thiaj li hais rau Npauj Nyiag hais tias, Koj cog lus koj tus kheej na, yav no lawm tod yog hais tias koj tsis hlub kuv niam, koj tsis saib xyuas kuv niam, koj tseem rov qab ua phem rau kuv niam thiab, ces seb koj pom qhov twg zoo los koj yeej meem mus. Suav txij li hnub no tod kuv niam yog kuv niam tiag tiag, kuv yuav saib xyuas kuv niam. Sim neej no kuv niam ib sab hauv niam ib sab hauv txiv thiaj tu kuv loj hlob los txog hnub no. Yog hais tias koj cog lus hais tias koj yuav hlub thiab saib xyuas kuv niam mus rau yav laus, ces koj nrog kuv nyob. Ho yog koj tseem coj li koj lub siab qub, ces seb koj los qhov twg koj kav tsij rov qab mus qhov ntawd. Thaum no Npauj Nyiag thiaj li quaj lo lus thiab thov hais tias yav no tod Npauj Nyiag yuav ua ib tug nyab zoo, ua ib tug niam tsev zoo. Npauj Nyiag yuav tsis coj li qub lawm, es thov kom Pov thiab Pov niam nkawd zam txim. Thaum no Pov niam thiaj li hais tias, Me nyab, kuv tsis xav li cas os. Tsuas yog neb sib nkag siab xwb, niam ces suav hnub suav laus zuj zus lawm xwb. Niam tsuas yog tu neb loj hlob xwb, niam nrog neb nyob tsis tau laus. Suav hnub suav hmo uas niam yuav mus, tsuas yog neb sib hlub, neb txawj sib zam txim xwb es niam tsis tu siab, niam tsis xav li cas li os. Li cas los tsuas peb cov niam tub noj qab nyob zoo, sib hlub sib pab li yav tag los xwb ces niam tsis xav li cas, li cas los koj yeej yog niam tus me zoo nyab. Thaum no Pov niam los kuj zam txim rau tus me nyab, ho Pov los kuj zam txim rau Npauj Nyiag. Ces thaum no txij li no los ces Npauj Nyiag thiaj li rais los ua ib tug nyab zoo los hlub Pov niam, muaj qab muaj tsuag los sawv daws noj, ho mus liaj mus teb los los thiaj li ev kawm, thiaj li ua tshais ua hmo rau Pov niam noj. Es txoj me dab neeg sab sij huam hais txog niam lub kua muag los mus xaus li no. Es kuj ua tsaug rau tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej soj qab mloog los txog lub sij hawm kawg no thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws yog tus muab zaj dab neeg no tuaj, thov kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo. Tej zaum kuv tham ces twb tham tsis tau raws li nej txoj kev xav los kuj thov zam lub txim thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua, es ua tsaug ntau.